mesti rela mendung-mendung halus ngejak dolen. Tang ngejak dolen Mbak Yunda wis ta WA-ne. Kali nonton dibales ae. Karena sing ngejak dolen ya. Sampai ki WA. Wah, jadi datang ngejak dolen. Ya, aku seret. Aku jadi dolen. Bayun! Dedek Mir! Bayun, mana tekan dia? Kau mah? Kau tak suwe? Ya saya colek ayo. Apa? Kan tak gimana apa? Masa-masaan? Ayo. Mas aku kejar aku. Bayun, hah? Oh pengen golek watu, ya, Yuk. Tapi lah Bayun anu, apa watune sih ono, tapi sing lainnya gak ono. Nah iya lah ya apa? Sih, duh, kremes Bayun. Iya kremes. Loh, iya Demir kremes. Nah, terus ya apa kan dan apa kok pasti kok udan terus. Iya. Kini anu wae Mbak Yun apa? Dulan slim kan dua slim. Kan dulan ki om aku wae, ya kan? Oh iya ya Demir. Oh iya. Ayo jemput saya. Ayo. Pencampur aja. Oh enggak ada. Kapan campur tadi Mir? Wah, kayak enak juga lah. Dan aku juga. Molor sekali. Aku pedot. Aku tak nyebul dari coba. Oh, sudah kok kau kena tak selangi wet tadi. Bentar. Sik. Ih, rungokno suarane. Asik. Wah, enak tadi nih. Dek Mira. Ya, iya boleh. Usah pun dhisik sing ki aku. Mari kena iler. Enggak sih. Ya kali. Rungokno ya suaraku. Suaranya Selin maksudnya. Butuh kekuatan. Yeay. Kecampur. Hei ya. Nah. Iya, sama-sama. Tak keluar dari bersih. Soalnya mau si saya tak kan. Ono. Enak ya Mbak Yun ya? Enak banget. Nyo. Kayak umbel. Clear banget ya. Bisa disebul. Ada.
Ini kotak-kotak. Kayak sore. Podo. Kini iki apa jenenge? Wis kan ta? Bayu. Apa? Aku lo bos sandulan slime. Ayo podo. Ayo dolen sing lain. Ayo dolan slime. Aduh. Ayo dolan coblok senge. Ayo.